Мурманск облаҫӗнче пулнӑ май республика делегацийӗ Полярный хулине ҫитсе килчӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ кунта 70 чӑваш каччине ҫар тивӗҫне пурнӑҫлама йышӑннӑ. Полярный хупӑ хула. Кунта Кола флотилийӗ вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа ытларах ҫар ҫыннисем пурӑнаҫҫӗ. Хулана вара кирек кама кӗртмеҫҫӗ. Республика делегацийӗ тин ҫеҫ ҫар вахтинчен таврӑннӑ Владикавказ шыв айӗнчи кимме кӗрсе курма пултарчӗ. Кун пек кимӗпе тинӗсри ҫар базисене хӳтӗлеҫҫӗ. Нумаях пулмасть ӑна тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Ун хыҫҫӑн Михаил Игнатьев ертсе пыракан ушкӑн пуҫне хунӑ ҫар морякӗсене асӑнса чечек ҫыххи хучӗ. Чӑваш Енри ҫӗре яхӑн салтак Кузнецов адмирал авианосец ҫинче ҫар тивӗҫне пурнӑҫлать. Унсӑр пуҫне Ҫурҫӗр флотне ядрин минӑсене пӗтерекен карап кӗрет. 16 ҫул ӑна Етӗрне хула администрацийӗ хӑй хӳттине илнӗ. Кунта ҫар тивӗҫне контракт мелӗпе пурнӑҫлакан Сергей Тимофеев тӗп старшина та Етӗрнере ҫуралса ӳснӗ. Кунта 12-мӗш ҫул вӑл. Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗ Александр Колосов матрос вара ҫарта виҫҫӗмӗш ҫул. Ентешсем яланах пӗр-пӗрне пулӑшса ӗҫленине палӑртаҫҫӗ. Кола флотилийӗн командующийӗ Олег Голубев вице-адмирал чӑваш салтакӗсемпе мухтанине пӗлтерчӗ. Михаил Игнатьев ҫар ретӗнче тӑракан салтаксем пирки республика манманнине, вӗсене малашне те хавхалантарса пыма хатӗррине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов.